Wel, dyma ni te, bore da, blwyddyn newydd dda i chi, a croeso nôl i wersi byw Adobe Express. Gobeithio bod chi wedi cael gwyliau bendigedig. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yn ddiogel yn yr eira, os ych chi wedi cael eira dros y dyddiau diwetha. Ond croeso enfawr nôl i chi ar gyfer y wers fyw yma. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gofnodi i hwb a bod chi'n barod i ddechrau creu camp weithiau digidol yn defnyddio Adobe Express. Rwch wybod i ni yn y chat athrawon, dwedwch siwmai. Allwch chi wneud hynny naillai os ych chi ar YouTube, allwch chi roi sylwadau fyna, comments fyna, neu ar y ddolen arall ych chi wedi cael i ddod i'r wers yma, y ddolen StreamYard, allwch chi hefyd roi sylwadau fyna. Neu mae croeso i chi ddanfon e-bost ata i athrawon ar y cyfrif Adobe, meredj@adobe.com, a gewn ni eich cyfarchion chi i fyny ar y sgrin. Right, wel, beth ni'n mynd i fod yn neud heddi? Wel, mae da ni ddwy weithgardd i chi heddi. Ni'n mynd i ddechrau bant gyda tyma bach o ddylunio graffigol. Ac yn yr ail weithgardd, ni'n mynd i fod yn animeiddio cymeriad ac yn cael cryn dipyn o hwyl arni gobeithio. Nawr te, ni wedi cael yn siwmai cyntaf mewn yn. Pwy sydd â ni? Siwmai o ddosbarth Pen yr Allt. Ysgol y Bedol, wel, diolch yn fawr iawn i chi, ffrindiau. Dosbarth Pen yr Allt, Ysgol y Bedol, y cyntaf i ddod i weid siwmai eleni. Diolch yn fawr i chi am eich neges. Right te, nawr, hefyd, ffrindiau, mae da ni wobre newydd tymor yma. Nawr te, mae cyfle mynd i fod yn y gwersi byw i ennill gwobrau. A bydd mwy o wybodaeth am hwnna yn y man. Os ych chi moyn sneak peek am y gwobrau, mae e ar waelod, reit ar waelod y dudalen weithgareddau. Dudalen weithgareddau ar gyfer y wers heddi, mae'n sgrolio fyna ar hyd gwaelod y sgrin, adobe.l/button26, blwyddyn newydd 26, button 26. Iawn, adobe.l/button26. Allwch chi weld fyna beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Right, dewch i ni gael draw i Adobe Express te, i ni gael dechrau arni. Le ma fe? Cofio, fi'n ngofio fel mae'n gwneud popeth. Fi'n siŵr bod chi gyd wedi'n ngofio fel i fewn gofnodi, enw defnyddiwr, cyfrinau, fi'n ngofio'r cwmolot ar ôl bod bant ar yngwyliau. Felly, ymddeiriadau sydd fi tyn bach yn araf yn gwneud bethau ar y wers fyw gyntaf nôl yma o'r flwyddyn newydd, a ni wedi cael siwmai fach arall. Pwy sda ni? Mrs Lacey Davis yn dweud, helo, o ddosbarth Bryn Cethyn. Bryn Cethyn? Yn Ysgol y Bedol. Nawr te, mae'r Wi-Fi yn Ysgol y Bedol yn cael gweithio'n galed bore yma yn ymuno gyda 2 ddosbarth. Wel, ffrindiau, Ysgol y Bedol. Hwna'n awgrymu i fi bod chi yn mynd i allu cofrestru yn eich gwobrau bore yma, mwy ar hynny yn y man. Right te, dyma ni ar Express. Nawr, fi'n mynd i newid Express draw o'r Saesneg i'r Gymraeg. Iawn, felly, os ych chi ddim wedi wneud hwnna o'r blaen, dyma fel ni'n neud e. Os mae Express dych chi'n Gymraeg yn barod, wel, dim eisiau chi wneud i byd, reit nawr, llwch chi eistedd nôl fel hyn. Ond os mae e'n Saesneg fel mae yda fi, yna mae eisiau ni newid e draw i'r Gymraeg. I newid Express, cliciwch ar yr avatar yn y cornel top ochr dde, drws nesaf i'r gloch, ac yna, ar ôl clicio ar yr avatar, fe welwch chi'r ddewislen yma, a mae eisiau chi clicio ar settings, ac yn y settings, yn y gosodiadau, ni'n mynd i newid yr un cyntaf yna ar dop y ffenest, yr un cyntaf yn hyn sy'n dweud English United States. Clic ar y gwimplen a newid y draw i'r Gymraeg, sef y dewis cyntaf yna ar dop y restr. Ni'n heiddi bod ar dop pob restr, dwi'n meddwl. Right, a dyna ni cael ffenest gosodiadau settings yma lawr gyda'r X, a dyma fe i ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Right, dewch i ni gael golwg ar y dudalen weithgareddau. Wrth gwrs, os ych chi moyn agor dudalen weithgareddau, mae'n sgrolio ar hyd y gwaelod fyna, adobe.l/button26, button blwyddyn newydd 26. A os ych chi yn moyn ennill y gwobrau, yna bydd angen i chi gyd i fynd i hwnna mwyn clicio ar y ddolen. Right, nawr te.
Dyma fe, blwyddyn newydd a 2026. Nawr, sgrolwn ni lawr, be ni'n ei gyntaf heddi? Wel, ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn addunedau. Ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn, infograffig, i ni'n joio creu ffeithluniau fan hyn. Felly, dechreuwch feddwl am unrhyw addunedau blwyddyn newydd sydd gyda chi. A fi'n credu, dylen ni gadw ein addunedau ni yn neis ac yn syml. Dim byd rhy chelgeisiol, jyst rhywbeth bach sy'n falle modd wneud. Felly, dechreuwch feddwl am addunedau. Dwi'n mynd i gael 3 adduned, na i roi fy rai i chi nawr fel enghreifftiau, iawn? Enghraifft gyntaf, gwych chi weld nawr pa mor uchelgeisiol yw'r rhain. Enghraifft gyntaf yw, yn y dduned blwyddyn newydd gyntaf i yw bod fi'n mynd i yfed 1 gwydryn ychwanegol o ddŵr bob dydd. Na fe. 1 gwydryn ychwanegol o ddŵr bob dydd. Felly rhyw bryd yn ystod dydd, falle pan i fi'n barod wedi yfed y glasur o ddŵr, i fi'n mynd i gael 1 gwydryn arall ychwanegol. Achos fi'n teimlo weithio fi gael penne tost achos bod fi ddim yn yfed digon o ddŵr. Fi eisiau i sorto'n yna mas. Yn ail adduned i, enghraifft i chi, yw fi'n mynd i fynd i'r gwely hanner awr yn gynt. Hanner awr yn gynt na beth i fi. Achos fi wastad o boen hanner awr ychwanegol o gwsg yn y bore. Felly, yr unig ffordd fi'n mynd i gael hwnna yw os a fi'r gwely hanner awr yn gynt. Felly, fi'n mynd i fynd i'r gwely hanner awr yn gynt. A'r trydydd adduned sydd â fi yw i fi'n mynd i dacluso 1 peth bach bob dydd. Iawn, fi'n mynd i dacluso 1 peth bach bob dydd. A bod e'n mynd i fod yn rhywbeth bach wahanol. Enghraifft, y drar yma fan hyn, sydd â fi fan hyn, y drar yma ar y nesg, lle ni just dacluso'r 1 dror fach ma bob dydd. Neu allan ni dacluso, wel, mae top y piano, yn eitha daclus ma ar y foment, ond weithiau mae yna bentyrau o, llyfrau cerddoriaeth a pisius o bapur a bethau fel yna. Felly i fi yn mynd i dacluso, 1 peth bach bob dydd. Ein ni wedi cael, nawr te, diolch yn fawr iawn i chi, Mr Jones, yn gweud bod hwn yn cool iawn, diolch yn fawr. Right te. Nawr, dyna 3 enghraifft i chi, ond fi'n siŵr llwch chi feddwl am enghreifftiau eich hunain am eich addunedau. Ond mae croeso i chi ddwy'n yn rai, os ych chi eisiau. Alright, beth arall i'n mynd i wneud? Wel, ar ôl creu'r ffeithlyn, i ni wedyn yn mynd i animeiddio y ffeithlyn yna. Nawr te, mae'n swnio'n ddiddorol, ynddo e? Ni'n mynd i animeiddio y ffeithlyn. Right. Ac yna, reit ar waelod y dudalen, gwobrau gwersi byw. Na'r edrych, gwylwch ar rhain. Clust ffonau, earphones. Yw rhain, clust ffonau. Allwch chi ennill am gymryd rhan yn y wers fyw heddi. A maen nhw, chi gweld, maen nhw'n cool, dyn nhw ddim yn morfer yna, dych chi'n mynd goffo roi'ch pen, reit drws i'r gyfrifiadau, i plygo nhw mewn. Maen nhw ar, dim elastic, maen nhw'n wyndo mewn a mas. Felly, pan i chi'n tynnu fe, mae e'n ymestyn, mae'r cordyn yn ymestyn, a wedyn maen nhw'n mynd nôl mewn. Sa'n quite siŵr fel, achos sa'i wedi gweld un o'r ein yn hynna'n, sa'i'n meddwl gai i bar. Trist iawn. Ond, os hoffech chi ennill, set o reina i'ch dosbarth, yna mae angen i chi i ddanfon eich gwaith mewn. A dyle fo botwm fan hyn, os o fe na. Rhaid, braf fi'n neud hwnna yn ystod o wers heddi. Na re, fi'n mynd... Yn ystod o wers heddi, mae botwm ar goll fan hyn. Na i sorto hwnna mas. Iawn, pidwch yn fwy ni. Ne, chi'n mo beth na i ddanfon e mas ar e-bost ar ôl o wers heddi. Na fe, mwna'n rwyddach. Nawr, beth bydd rai chi wneud yw rhoi eich gwaith mewn fel dolen gweld yn unig. Na i ddangos hwnna i chi tra bod ni wrthi. Right, nawr te, un siwmai eto, a ni'n mynd i jwmpo mewn achos mae eisiau ni glatio bant. Mae ni ysgol pentre ucha. Siwr i chi ysgol pentre ucha, blwyddyn newydd ag am blwyddyn 4, 5 a 6, ysgol pentre ucha. Diolch i chi am eich neges. A diolch i chi am ymuno, a diolch am o'i siwmai. Right, come on dewch ni gael clatio bant. Sorta hwnna mas na, sorta i y botymau yna mas, sa'n bod pan bod hynna heb ymddangos, felly bod fi heb glicio republish, neu rhywbeth fel yna. Right, dyma ni. Ar dudalen Cartref Express, i ni'n mynd i fod yn creu poster, felly cliciwch ar y cerdyn pink.
sydd yn dweud creu poster. Right de. Nawr, dyma ni mewn fan hyn. Nawr, beth cynta sydd eisiau ni wneud yw gosod naws ein poster gyda chefndir. Felly, i ychwanegu cefndir, nawr, mae yna newidiadau bach yn digwydd i Express, felly naill iau, mae eisiau chi glicio ar y chwith le mae'n dweud elfennau. Chi'n gofio fel arfer, mae'n dweud cyfryngau testyn elfennau. Wel, mae testyn fan hyn wedi symud lan yr restr, a dwi ddim yn gweld cyfryngau a elfennau o gwbl fan hyn. A reswm am hwnna yw bod nhw nawr o dan yr plus bach yma fan hyn, ychwanegu cynnwys. Iawn? Felly, ond falle bod chi dal yn gweld y cyfryngau testyn elfennau fel oedd arfer bod beth bynnag. Mae eisiau ni glicio ar elfennau. Iawn? Elfennau fan hyn, neu ar yr ochr chwith, dibynnu fel mae'n disgwyl gyda chi. Right, dyma ni. Elfennau, a lan ar y top, i fi nawr yn mynd i sgrolio draw i'r cefndiroedd. Cefndiroedd, gret. A beth i fi mynd i chwilio amdano fan hyn? Wel, allai fod yn beth bynnag i chi moyn. Iawn, gallai fod yn beth bynnag i chi eisiau. Mae yna gategoriau gwahanol o gefndiroedd yma. Ond dyn ni ddim yn moyn bod e'n rhywbeth rhy brysur. Iawn? Nawr, rhywbeth sydd yn gweithio eitha neis yw rhywbeth fel starburst. Starburst. Na ni. Iawn, chi'n gweld un gair starburst. Nawr, os ni'n chwilio am hwnna, dyma ni. Ni wedi gweld, fi'n siŵr chi wedi gweld y math yma o gefndir llwyth o weithio o'r blaen. A mae rhain yn gweithio neis fel cefndir. Dyn nhw ddim yn rhy brysur. Nhw jyst yn creu rhyw gwead, texture bach neis iawn yn y cefn, yn dwi. Chi'n gweld, mae llwyth o rai neis yma. A bydden ni'n osgoi rai, enghraifft, falle bod hwn bach rhy brysur. Bydden ni'n yn cadw at y rai le, mae ydych chi chymod liwiau tebyg iawn ar nhw. Fel yr un ma, fel hwnna, mae'n glas yn iawn, falle bod hwnna bach yn rhy brysur. Felly dywyswch chi nawr gefndir, a sim rhaid i chi fynd am starburst, ond i fi'n licio rhain. Felly fi'n fynd am hwn, dwi'n meddwl. Hwna'n cool. Clic, a dyna fe ar dudalen. Os ych chi moyn gweld gwahanol rai, just cliciwch arnyn nhw. Ewch trwyddo nhw. Gwyrdd na neis. Fi'n licio'r glas na gyda'r smotiau. Fi'n i gadw at hwnna i fi'n credu. Iawn. Felly, cymrwch eich amser nawr i ddewis cefndir ar gyfer y ffeithlyn addunedau. Beth fi'n ei wneud nesaf wedyn yw ychwanegu testyn, le ni'n mynd i fod yn rhoi addunedau 2026 fel teitl. Nawr, os ych chi'n meddwl bod fi'n mynd yn rhy gyflym, pidwch y phoeni, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad mewn munud fach nawr, a wneud yr un peth to. Fi'n mynd i fynd ar iPad, agor yr cynfas poster i fyny, chwilio cefndir, ychwanegu testyn. Felly, peidiwch y phoeni, dim panics. Athrawon, os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i'r dosbarth yn gyfan, cofiwch bod chi hefyd yn gallu oedi'r ffrwd fyw, allwch chi wasgu pause i oedi'r y wers fyw a cario ymlaen gyda fe pryd mae'n swto chi. Iawn? Ond fyddai'n mynd i'r iPad nawr am hwnna'n mynd i roi amser ychwanegol i bawb. A mae eisiau fi sorto'r bwtwm na mas ar y dudalen, fel bod chi ennill y gobrau, felly bydd hwnna'n rhoi amser ychwanegol i ni fyd. Right, y cam olaf de cyn i fi fynd draw i'r iPad yw clicio ar am testyn, a ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn addunedau 2026. Addunedau 2026. Right, nawr te, dewch ni gael cydio yn y corneli i gael cynyddu maint y testyn na. Lan na fe. Dyna ni. Right, wel, dewch i ni gael chwilio am ffont bachog hwylus. Allwch chi fynd i'r ffontiau argymhellir fan hyn. Clicio'r gweld y cyfan. Sgrolio drwyddo. Gweld os yna un fan hyn sydd yn cydio yn eich sylw chi. Te. Allwch chi, os ych chi'n hoffi math o ffont, enghraifft felly bod fi moyn gweld mwy o benawdau sefyll allan, clicio'r gweld y cyfan eto, a gweld rhagor o ddewis.
Fi'n licio hwnna, sniglet. Fi'n licio hwnna, ultra. Neu wrth gwrs, allwch chi just sgrolio drwy'r ffontiau. Mae bebas dyn ni fan hyn, mae hwnna wastad ni'n da. Bach yn denau felly ar gyfer y teitl yma. Mae bebas arall fan'na sy'n fwy trwchus. Bebas new regular. Trin hwnna de. Gret. Nawr bod fi wedi gwneud hwnna, allai glicio nôl mas o'r ffontiau argymhellir. Chi'n gweld fan hyn, o'r bebas new, chi'n gweld mae mwy i gael ma. Mae regular, book, bold, thin, light, regular. Right, I am bold, I gael yr un mwyaf trwchus posib. Gret. A beth am amlinell? Dewch ni gael dewis lliw fel amlinell i'r testyn. Beth am ryw liw sy'n mynd gyda'r glas? Beth am felly melyn? Na neis. A da lan a trwch yr amlinell. Fan hyn, clicio ar y botwm bach yma. Llusgo trwch yr amlinell i fyny. Right. Gwych. Right, fi'n mynd draw i'r iPad i gael wneud yr un peth to. Felly, cymrwch chi eich amser. iPad ar y ffordd. Right, dyma ni dyma ni ar dudalen cartref yr iPad a'r app Adobe Express. Right, wel, nes i greu poster gan clicio ar y cerdyn pink sy'n dweud creu poster. A y peth cyntaf o'n i'n ei wedyn oedd chwilio am gefndir. Ac i chwilio am y gefndir, dwi yn mynd i chwilio am Starburst. Chi'n gofio? Starburst. Nawr, mae hwn yn paratoi. Nawr, beth dylen ni fod yn neud nawr, os bydden ni'n clefer, yw sorto mas y dudalen weithgareddau yna, tra bod pethau'n llwytho, ond fe? Fel bod ni'n cael y botymau yna mewn. Right, fi'n mynd i wneud hwnna nawr. Right, wel, mae'r iPad ma bach yn araf y llwytho lan. Der ymlaen, iPad bach. Felly bod rhaid i fi roi i ddechrau'r app eto, felly. Nawr, os ych chi'n cael problemau fel hyn, bod rhywbeth yn mynd llwytho, be dwi fel arfer wneud yw cael app i lawr a agor e'n ôl lan. Iawn? A mae hwnna fel arfer yn datrys unrhyw broblemau bach fel a fel pethau ddim yn llwytho neu unrhyw beth bach fel na. Right, trin rhywbeth o'r cliciwn ni ar creu poster. A dewch ni gael i lwytho lan. Nawr gobeithio bod chi wedi bod yn dechrau meddwl am eich addunedau nawr hefyd. A bod chi'n barod i fynd. Chi'n barod i fynd. Coni, mae'n llwytho lan da fi nawr, yn ar y deg yma. So'r iPad ma wedi gwneud unrhyw waith ers wythnosau. Sdim rhyfedd bod e bach yn araf. Right. Nawr Cofed i dod. Nawr dewch ni gwneud ni'r... chi'n gweld nawr ar yr iPad mae'r hen fotymau dal na, cyfryngau, testyn, elfennau. Felly falle taw na beth i chi'n gweld. Fi'n credu bod nhw'n gwneud rhyw hanner a hanner ar y foment, bod nhw'n trial mas y botymau newydd na. Right, elfennau ar y chwith, cefndiroedd, a dwi'n chwilio fan hyn am Starburst. Neu, chwilio. Gret, na i ddewis just yr un cyntaf yna yn hyfryd. Nawr fi'n sorto mas y dudalen ma i chi gael hawlio'ch gwobrau hefyd. Mae hwnna'n bwysig iawn. Right, mae'r cefndir mewn, edrych yn hyfryd. Right, nawr dewch ni gael rhoi testyn mewn am testyn, ychwanegwch chi'ch testyn, a'r teitl os chi'n cofio yw Addunedau 2026, gret. Nawr dewch ni gael dod lan ar maint, rhoi hwnna lan ar y top, a ni yn mynd i chwilio am ffont, chydig bach fwy cyffroes, hwnna ni'n neis. Gred, ail feintio fe to i ffitio well. A dewch ni gael mynd nôl mas a rhoi amlinell. Wel, mae hwn yn felyn, felly beth am amlinell? Oren. Ie.
Neis. Right e. Dyna ni. Right, wel, ni'n barod i fi nôl i'r porwr. Ond fi'n mynd i oedi fyna just am ryw chydig o eiliadau to, achos fi bron iawn y sorto mas y botymau yma i chi. Right, botwm. Yma ni. Nawr te. Gret. Fi di sorto hwnna mas. Na fe, technoleg yn y beth rawon, technoleg. Right, a mae hwnna yn ail gyhoeddi y wefan. Bron y ben, bron y ben, bron y ben. Wedi ail gyhoeddi, gwych, gwych, gwych. Nôl a fi, right, nôl a fi te. Ac so cyn i symud mlaen nawr. Right e. Beth sy'n nesaf? Wel, mae eisiau fi feddwl am y tri adduned. Iawn, mae eisiau feddwl am y tri adduned. Felly, dewch i ni gael dod mewn a tri cylch ciwgar. Iawn, felly fi'n mynd i ychwanegu tri cylch. O, mae'r llygoden yma wedi symud draw i'r iPad nawr. Pam ti'n neud na? Paid yn neud na? Right. Ydy ti draw? O, dia. Mae'r llygoden wedi mynd draw o'r cyfriadur i'r iPad. Wel, ni ddim yn moyn i hwnna ddigwydd, o gwbl. Right, na ni. Right, mae'n ôl. Di'r anwyl. Wel, fe wedys ni, dy fe. Sori os oes bethau ddim gwaith i gweithio. Gwers gyda nôl. Right, dewch i ni cael ychwanegu'r siapiau yma, cylchoedd. Ychwanegu cynnwys. A mae cylchoedd, ni'n mynd i gael gafel ar cylch mewn yn yr elfennau. Felly, cliciwch ar elfennau. A i ni moyn cylch. Felly, mae'r cylch yn mynd i fod o dan siapiau. Gret. A dyma ni fan hyn. Circles. Sgrolio draw, dwi'n jyst y cylch solid. Dyna ni, cylch solid. A dwi'n mynd i ddod lawr y maint hwnna. Ond bach yn llai. Dim bach yn llai. Na ni. Achos ni'n mynd i roi 1, 2, 3 ohonyn nhw, a wedyn felly gewn ni swigod lan ar y top hefyd. Right. Lliw y cylch. Wel, falle am y melyn neis yma sydd fan hyn. Hwna'n gweithio neis. Gret. A yr adduned gyntaf sydd â fi yw bod fi'n mynd i yfed mwy o ddŵr. Felly, beth sy'n siarad fi nawr yw eicon i fynd ar y cylch, yn y cylch. Felly, llai ddod o hyd i eiconau gan fynd i ychwanegu cynnwys, elfennau, a sgrolio draw i'r eiconau. A chwilio mewn hyn am water. Gyn ni fe mewn gwydr. Glass water. O, cyn ni? Perffaith. Mae lot o ddewis fan hyn, dys e? Fi'n licio'r un cyntaf na. Fi'n licio'r yr ail yma. Mae'r un cyntaf fi credu. Na ni. Nawr, mae wedi dod mewn o fe yn felyn, sydd yr un lliw a'r cylch. Felly diwna ddim yn gweithio, dwi e. Felly mae eisiau fi ddewis lliw arall. Wel, felly am ddi, gan bod y testyn yn ddi dy fi. Na ni. A mae hwnna yn mynd i eistedd fyna nawr yn neis iawn yn y cylch. Gwych. Right. Wel, mae eisiau nawr 2 smotyn lliw arall arnau. Felly, dwi ddim yn mynd i ddechrau o'r dechrau, achos licen ni nhw fod union yr un lliw, union yr un seis ar un ma. Felly, dwi'n mynd i glicio ar yr cylch. Chyfo fe, felly, na i symud y cwpan o'r ffordd. Clicio ar y cylch, a dwi eisiau dyblygu fe. Nawr, mae da ni fotwm dyblygu fan hyn, neu allwch chi glicio ar y 3 dot, a falle bod e'n gweud dyblygu mewn yna, achos fel arfer oedd y botwm dyblygu yna yn cuddio mewn yn y 3 dot. Felly fi'n licio bod efo yna. Felly, nyn ni glicio just ar dyblygu, a to, dyblygu. Right, felly mae da fi 3 smotyn melyn. A beth ti'n moyn neud yw just trefnu nhw un uwch ben y llall ar waelod. Na, a mae eisiau bod y
bwlch rhwngddyn nhw yn debyg. Eisiau bod yr un gwaelod ddim rhy agos I waelod y papur. Felly, jyst cymrwch tymau bach o amser yn trefnu eich smotiau lliw. Gred. Wel, yw ni roi yr cwpa nôl arno. A fi barod nawr I ychwanegu'r eiconau ar gyfer y ddau smotyn arall. Wel, y peth arall o'n i'n mynd oedd mynd i'r gwely'n gynt. Felly, allan ni gael gwely, neu just cloc. Bydd y cloc yn gweithio, fydde fe. Felly, draw fi i'r elfennau, ychwanegu cynnwys elfennau. A'n chwilio fan hyn am cloc. Gret. Os un o'r rhain yn awgrymu bod e'n gynt? Na, ond mae'n iawn. Mae'n iawn, mae'r rhain yn awgrymu bod e'n hwyrach, yn dweud, achos bod e'n symud ymlaen. Beth os na I chwilio am y gair early? E-A-R-L-E. Fi'n lico'r aderyn, fyna. Dewisiadau bach diddorol. Cloc a gwely. Hwna'n ni'n da. Right, mewn o fe. Nawr, mae Express wedi deall bod fi moyn yr eiconau mae'n fod yn ddi, felly sdim angen I fi nawr I newid lliw hwnna. Mae'n ddi yn barod. Ond os oes chi'n gwybod fel I newid lliw yr eiconau. A'r peth ola o'n i'n mynd I wneud oedd tacluso rhywbeth bach bob dydd. Nawr, mae hwnna'n eitha anodd I ddod o hyd iddo fe. Felly, falle, meddyliwch am rhywbeth byddech chi yn tacluso. Iawn, enghraifft, chi'n bod drar. Felly, chi'ch chi chwilio am rhywbeth fel drawer dror. Neu, chi'n gweld, rhywbeth fel yna. Neu, chi'ch chi chwilio am rhywbeth fel papers. Mae ni, chi'n bod rhyw stack o bapurau. Mae hwnna'n edrych yn aniben, dwi. Ai am hwnna. Na ni. A dwi just yn cydio yn y corneli ac yn newid y maint. A lawr. A fe. Right, gret. Wel, mae'r tri na'n edrych yn wych. Felly, beth sy'n angen yn y nesaf te yw lluniau sydd yn cyfateb gyda'r rheina. Right, felly tro mai ni'n mynd I fynd I ychwanegu cynnwys a ni'n mynd I chwilio yn y cyfryngau. Neu felly bod y gair cyfryngau gyda chi fan hyn ar y chwith. Felly dwi'n mynd I glicio ar ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a tro mai ni'n mynd I chwilio am luniau, am ffotos. Felly dwi'n mynd I glicio draw I lluniau, a na I chwilio fan hyn nawr am rhywbeth fel glasses of water. Right, nawr ni'n mynd I fod yn tocio hwn I fod yn stribyn tenau. Iawn, felly bydd rai lluniau felly ddim yn gweithio cystal ag eraill. Felly, cywch chi just trial mas mewn gwirionedd I weld beth sy'n gweithio orau. Felly trial un ma. Gret. Nawr, beth dwi eisiau gwneud yw, I fi yn mynd I ddod lawr ar llun, fel bod hanner ffordd ar draws y cylch melyn. Iawn, hanner ffordd ar draws y cylch melyn. A wedyn, I fi yn mynd I gydio yn y ddolen hir yma fan hyn, a just llusgo fe i'r dde, nes bod fi'n cyrraedd ochr y papur. A'n ola nawr, beth I fi'n mynd I wneud yw I fi'n mynd I lusgo'r top lawr I docio. A chi'n gweld mae e'n snapio, mae'n neidio I dop y cylch melyn fel yna. A wedyn fi'n I gydio gwaelod y llun a llusgo fe lan. Chi'n gweld, ni jyst yn gweld rhyw ffenest bach o'r llun. A os licech chi, chi'n bod, gweld darn yn is neu rhywbeth fel yna, wel, allwch chi wastad just symud y llun I fyny, tocio mewn ffordd gwahanol. Right, gret. A wrth gwrs, beth dwi ddim eisiau gwneud yw cuddio hanner y smotyn. Felly, ar ôl I chi orffen, gosod e'n I le a tocio'r llun yma I fod yn stribyn hir, beth sy'n eisiau gwneud wedyn yw I ddanfon e'n ôl yn y stac heinau. A beth I fi'n I wneud yw, yn syml iawn, dod draw i'r dde i'r stac heinau fan hyn,
Cydio yn y llun na a llusgo fe'n ôl tu ôl y tri smotyn melyn. Cool. A chi'n gweld, mae da ni'r eicon ar y smotyn, a wedyn mae fel sy'r llun yma yn gwthio allan tu ôl iddo fe. Mae'n effaith cool iawn. Right. Wel, yr un nesaf te yw mynd i'r gwely ynghynt. Felly, i fi mynd i ddod draw i ychwanegu cynnwys. Cyfryngau. A i fi mynd i chwilio am... beth am just sleeping? Dyma ni. Wel, mae'n llachar iawn yn rai o rain. Felly bod eisiau stafell bach fwy tywyll arna i. Pidwch o fynd i gysgu ar eich desg. Pa un ewn ni am? A pidwch o fynd i gysgu ar llyfr dros eich gwyneb. Neu mi ddinc dros eich trwy'n chi. Right. Wel, bach yma di mynd i gwely'n gynnar yn dweud. Right, fi'n i dewis hwnna. Gret. Ar un dechneg nawr, yr un syniad to, i ni yn mynd i ddod lawr o fe, fel hyn. A chi'n gwybod nawr fel mwyn y gweithio felly, llwch chi ddechrau meddwl am cynllunio am o dwi moyn gweilod y llun, cadw gweilod y llun, top y llun, canol y llun yw e fel arfer. Rhywbeth fel yna licen i gadw. Iawn, newch siŵr bod yr ymyl chwyth yma hanner ffordd ar draws. Na fe, chi'n gweld gewch chi'r linell binc na. Mae hanner ffordd ar draws y cylch. A'r cam nesaf wedyn oedd i lusgo i'r dde. Nes bod chi'n bwrw ymyl y papur. A to nawr llwch chi fynd lan y lawr i weld pa ddarn yw'n mynd i gadw. Licen i cadw gwyneb y dyn sy'n cysgu. Na ni. A na gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw cydio yn y ddolen hir yma mwyn tocio gweilod y llun i weilod y cylch melyn. A top y llun lawr i dop y cylch melyn. Gwych! A to y cam olaf yw i gydio yn yr haen yna yn y stac heinau a llusgo fe'n ôl lawr tu ôl y cylchoedd melyn yma. A chi'n gweld yr effaith cool na fyna nawr, fel sy'r llun yn gwthio allan tu ôl i'r eicon. Right, wel, un tro to te, tacluso. Right, wel, dewch i ni gael mynd nôl i'r lluniau, felly ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a yn y lluniau, i fi wneud chwilio tro hyn am rhywbeth fel, na i jyst chwilio am untidy. Beth da ni? Nawr te. Mae yna bethau fan hyn sy'n angen tacluso. Sgwylwch fan hyn, cyfrifiadur fan hyn, stac o bethau fan hyn. Chymod beth mwyn yn edrych bach yn rhy debyg i beth sy'n rhaid ymlaen i fan hyn nawr. Felly, ai am hwnna. Gret, nawr te. Gyda hwn, mae'r llanas rili draw fyna o dan y lamp yn dweud, felly dwi'n mynd i wneud siŵr bod fi ddim yn colli hwnna. Rhoi fe yn i le. Tynnu hwnna draw i ymyl y papur, a wedyn tocio'r gweilod i weilod y cylch. Tocio'r top i dop y cylch. Oedd y sbectol na tyma bach yn aniben fyd, dim yn aniben iawn oedd e, ond dewch ni gael falle gweld y sbectol na ar y cyfrifiadur hefyd. Na ni, fi wedi cadw y mwyaf o bethau aniben yn y llun a phosib yna. A beth ola sy'n eisiau fi wneud, wrth gwrs, yw cydio yn y llun, llusgo fe tu ôl i'r tri cylch melyn. Right, arbennig. Siwt ni'n neud ar amser? Right, mae da ni ryw 10 munud ar ôl cyn bod angen i ni fynd mlaen i'r weithgaredd nesaf. Felly na i gario mlaen ar y porwr nawr yn hytrach na mynd nôl ymlaen i'r iPad. Felly na i wneud un neu ddoi gam bach ar yr iPad, ond ddim y cwbl felly, os mae hwnna'n iawn dych chi, i ni gael ennill tyma bach o amser nôl. Right, draw i'r iPad te. A fyddai'n mynd drosto gyda chi pan ni'n dod i ben gyda'r weithgaredd gyntaf yma, byddai'n esbonio chi sut allwch chi hawlio'r gwobre yna. Right. Dyma ni. Right te. Fi ar yr iPad, felly smotyn llew. Felly yna i jyst wneud un adduned cyfan fan hyn ar yr iPad. Iawn, hytrach na'r tri.
Felly fi'n mynd i'r elfennau, achos mi eisiau cylch yna. Elfennau, a sgrolio draw i'r siapiau, a cylch solid dyma ni. Rhaid, lliw addas. Wel, beth am yr oren sydd â fi lam yna o amgylch y testyn, bydde hwnna'n neis yn bydde fe. Felly na i glicio nawr ar y lliw fan hyn, dewis yr oren. Neis iawn. A wedyn, chymod, mae eisiau chi feddwl am y tri, felly chymod beth, na i wneud tri, ond na i ddim llenwi nhw i gyd. Mae'r llunellau pinc ma nawr yn eich helpu chi i gael popeth wedi leino lan ar bwlch rhwng popeth yn hafal, yn edrych yn daclus iawn. Roet, yna i just wneud yr un cyntaf, felly yfed mwy o ddŵr. Felly, i gael yr eicon yna ar y cylch, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau. Na, dwi ddim, sa'n mynd i'r cyfryngau. Beth ti siarad am ti'n rhaid? Dwi'n mynd i'r elfennau. A sgrolio draw ar y top, drws nesau siapiau, mae dyn ni'r eiconau. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am water. Dyna ni. A na i just gael eicon o ddŵr fan hyn, hytrach na'r gwydyr falle. Eicon o ddŵr. A newid hwnna i fod yn ddi. Mae'r di yn gweithio neis, ond os mae'ch lliwiau chi'n fwy tywyll, felly mae eisiau i'r eicon i fod yn liw golau. Felly chi jyst mynd am gwyn. I gosod hwnna reit yng nghanol yr cylch. A un syth mlaen ar te i'r lliw. Ni wedi cael siomai arall. Siomai fynd, Miss Jones! Blwyddyn newydd dda, wrth ysgyblion blwyddyn 5 a 6. Ysgol y Dderi. Wel, bore da i chi blwyddyn 5 a 6, Ysgol y Dderi. A diolch i chi, Miss Jones, am y neges. A diolch am ddod ar dosbarth i'r wers gyntaf nôl. Y thema gyntaf nôl eleni. Right. Llun o ddŵr. Gwydre o ddŵr. Neu gallai fe jyst fod yn ddŵr. Lle fe? Dewch i ni gael jyst mynd i'r cyfryngau. Lluniau. A na i jyst chwilio am y gair water. Fan hyn. Ie, na ni, wel, gallai hwn weithio neis, gallai fe. Felly bydd hwn yn gweithio neisach, a dweud y gwir, na beth nes i draw ar yr cyfrifiadur. Dewch i gael dewis un o'r rhai, mae hwnna'n un bach neis, fi'n licio hwnna. Gret, mae hwn yn mynd i docio yn daclus yn dweud gyda'r siap diddorol na. Right, mae eisiau bod e'n mynd hanner ffordd ar draws y cylch, ac yna i ni'n cydio yn y ddolen hir, a i ni'n llusgo fe draw i ochr y dudalen. A nawr, ni'n cymryd feddwl lawr y tyma bach. Dych chi'n gael dod a hwnna lawr. Na ni. A nawr, dwi jyst yn tocio i dop y cylch. Tocio lan i waelod y cylch. Cool! Sgolwch ar hwnna. A nawr, draw yn y stac heinau, dwi jyst yn llusgo hwnna tu ôl i'r tri cylch oren. Wel, na effaith cool. Mae hwnna'n edrych yn ardderchog. Chan eiddigeddus o hwnna nawr. Right, fi'n mynd i fynd nôl te i'r porwr i ni gael mynd ymlaen. Sa'i di checo ni, bos, di weld os ys rhywun wedi gweithio mai dro fyna. Na, agos, iawn, dim broblem. Right, nôl i'r porwr i ni gael mynd ymlaen. Dyma ni. Right, ni nôl ar y cyfrifiadur. A ni'n barod nawr te i ddechrau felly esbonio rhain ychydig yn well. Felly, dewch i ni gael cydio mewn swigod siarad, speech bubbles. Felly, i fi mynd i fynd draw i ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. Nawr, dwi ddim yn siŵr os mae yn y siapiau neu yn yr eiconau i fi mynd i gael yr dewis gorau fan hyn. Naill ai yn y siapiau neu'r eiconau. Sa'n siŵr? Felly, dewch ni gael gweld, triwn ni'r eiconau gynta. A dwi jyst yn mynd i chwilio am speech. Speech. Just y gair speech. Dyma ni, mae rai fan hyn. Mae rai mewn fan hyn. Neu, dewch ni glicio draw ar siapiau a chwilio am speech. A mae yna rai fan hyn hefyd, chi'n gweld? Felly, llwch chi chwilio yn yr siapiau neu yn yr eiconau. Os chi'n sgrolio lawr, chi'n gweld, fi'n cyrraedd gwaelod y siapiau, a mae'n dweud fan hyn mwy o ganlyniadau wedi canfod yn yr eiconau. Felly, wneith e jyst dangos yr eiconau i chi os chi'n cadw fynd. Pa un fi'n mynd i fynd am? Dwi'n meddwl,
ni'n gadw fe'n syml. O, fi'n lygo siap yr un na. Fi'n lygo siap yr un na. Fi'n i ddewis hwn. Siap bach diddorol hwnna'n se. Clici hwnna re. A dewch i ni gael newid i liwe. Sa'n meddwl bod fi moyn yn efo'n ddi. Felly, allan ni fynd am y melyn. Ie, allan ni fynd am yr un melyn na sydd â fi. Neu, felly bod eisiau hwn i fod just yn wyn. Ie, sy'n newid y lan tyma bach. Right. Nawr te. Mae eisiau 3 o'r ein yna, un i bob y dduned. Felly mae un dy fi fyna. Felly dewch ni gael dyblygu hwnna. Clicio ar dyblygu. Nawr, dwi'n meddwl dyle hwn fod y ffordd arall o amgylch fel bod e'n pwyntio i'r canol, chos fi'n i roi llun ohono i, neu o rywun, yn y canol fan hyn. Felly, beth yw'n ni'n neud yw mynd draw i'r safle ar y chwith, mwyn fflipio fe, fel drych. Safle, a wedyn troi yn llorweddol, troi yll. Na ni, chi'n gweld? Gret. A wedyn, beth am y trydydd a dduned? Wel, newn ni ddyblygu hwn to. Right, wel, os fi'n dod lawr o hwnna, felly bod eisiau bod yr saith yma, yr pwynt yma, i fod ar dop y swigen. Felly bod eisiau fi droi yn vertigol nawr. Felly bod angen i ni fflipio fe yn vertigol. Felly na i ddewis safle eto. A na i droi yn vertigol. Cool. Right. Nawr, dewch i ni gael meddwl am hwnna. Fi'n credu bod eisiau i'r rhain i fod bach yn uwch a falle tu ôl i'r testyn. Chi'n gweld? Felly na i ddod lan ar swigod yma, neu bach yn fwy. Gall un bod yn fawr fel yna, yn uwch i fyny. Hwn falle'n is. Felly mae eisiau'r un yma i fynd tu ôl i'r teitl. Felly dewch i ni gael just, chymod be nai, fi'n i ddod ar teitl a ddunedau 2026, yr holl ffordd i dop y stac heinau. Na fe, gret. A wedyn yr un yma fan hyn, falle, os mae'n cuddio rhywbeth, dwi ddim eisiau bod e'n cuddio'r cylch melyn a'r cwpan, felly chi'n bod beth fi'n neud, fi'n ddod draw o fe i fan hyn. Felly fi'n credu bod eisiau iddo fe i fflipio. Nes eisiau iddo fe i fflipio yn llorweddol eto. Fel na. Rhywbeth fel yna. Right, gret. Iawn. Mae eisiau testyn yna i nawr, mewn fyna. Felly am testyn. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio. Wel, beth yw'r un cynta? Wel, yfed. Gwydryn. Ychwanegol. O. Ddŵr. Bob. Dydd. A fe, gret. A, chybod beth fi'n neud? Fi'n i ddyblygu hwnna, 3 dot dyblygu, fel bod da fi ym mhob 3 dot dyblygu, mae da fi fyna ym mhob un o'r swigod siarad. Felly'r ail un yw mynd i'r gwely hanner awr y gynt. Gwely hanner awr yn gynt. Na ni, ar un olaf te yw tacluso rhywbeth bach bob dydd. Tacluso rhywbeth bach bob dydd. Na ni. Nawr, allech chi fod yn mynd i'r alunio fan hyn, newid yr alunio fel bod yn alunio i'r canol, chi'n gweld? Byddwch chi ddewisiadau. Fi'n credu bod y lunio'r canol yn mynd i fod y dewis gorau fyna. A falle na i wneud ar gyfer bob un o'n nhw. Y lunio bob un o'n nhw i'r canol. Ydy, mae'n eistedd yn daclus mewn yn y swigen siarad. Mae'r un cyntaf yma, bod yn hollol onest, yn edrych yn iawn fel mae ond na i wneud beth bynnag. Fel bod nhw'n matcho. Right, gret. Wel, i ni bron iawn y ben.
na gyd sy'n eisiau yw fi yn y canol. Nawr, falle bod llun o'r dach chi o'ch hunan ar eich dyfais, felly chi lusgo fe mewn, ond i fi mynd i gynhyrchu o'n hunan gan ddefnyddio deallusrwydd artiffisial, AI. Felly fi mynd i ychwanegu cynnwys, fel sy'ch chi'n mynd i chwilio am ffoto, fel wnaethon ni gyda'r 3 llun nas da ni, ychwanegu cynnwys. A wedyn, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, fel sy'n fi'n chwilio am lun. Iawn, a dyma le fi o'n i'n chwilio am ffotos gynnau, ond dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd tro yma. Nid chwilio, dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. Right, wel. Beth ddigwyddodd fyna? Dwi'n yna to. Cyfryngau, lluniau, cynhyrchu delwedd. Right. A wedyn, mae eisiau meddwl, wel, mae eisiau bod fi, dwi'n meddwl bod ar i fyny yn mynd i ffitio orau mewn mynd hyn, yn dwi? Cyn i fynd ar i fyny. Right, a fi'n credu wneud e ffitio'n eitha neis fyna. Right, nawr, beth ni'n mynd i ddisgrifio fan hyn te? Wel, dewch ni gael disgrifio. Fi'n trial disgrifio'n hynna. Dyn 40 oed, fi'n henach na na, ond mae digon agos. Dyn 40 oed, jyst neu fi dymlo well ydi. Dyn 40 oed, gwallt, brown, barf, gwisgo, sbectol, gwenu, gwisgo hoodie. Nawr, allan ni sillafu fe fel yna, ond chybod be, fi'n mynd i fod yn ddiogel, felly yna i sillafu hwn yn Saesneg. Gwisgo hoodie, llew, beth yw hwn, di a llwyd. Na jyst gweud llwyd. Llwyd, tywyll. Right, fi'n credu bod fi wedi cyfro'n yna fyna, ydw. Beth yma'r arddull? Wel, lycan ni o'n i fod mewn arddull cartŵn. Arddull cartŵn. Iawn. A os ydych chi chymod rhyw fath o arddull cartŵn i chi'n hoffi, eich chi fynd amdani. Iawn, ond fi'n gyda jyst rhoi arddull cartŵn mewn yna. A ni. A bant ni. Iawn, fi'n mynd i fynd lawr nawr, clicio ar y botwm glas i gweud cynhyrchu. Sa i wedi dewis unrhyw beth fyna o'r dewisiadau fan hyn, yr ardduchiau, dim byd o gwbl. Dwi jyst wedi teipio popeth o'n i eisiau yn y disgrifiad. A mae'n mynd i roi 4 dewis. Wehei! Mae'n rhoi 4 dewis i fi. O, mae'r 4 o'n nhw'n cŵl. 4 o'n nhw'n wych. Nawr de. Yn y beth yw, mae'n torri yn ysgwyddau i ffwrdd yna. Dewch ni gael felly jyst mynd nôl fan hyn a dweud rhywbeth fel shot lydan. Shot lydan. Okay, wide shot, fel bod e ddim yn torri'r ochrau ffwrdd. Shot, chi'n gweld, ys-i-dot-ota, shot lydan. Right, a jyst trio ni fe to, cynhyrchu fe to. Ond chi'n gwybod be, oedd hwnna yn ddechrau gwych, yn oedd e? O'n i'n meddwl ni, beth bynnag. Right, trio ni fe to, i weld os gewn ni shot lydan. Naddo. Ond, chi'n gwybod be, mae yna just ddim yn torri gormod i ffwrdd. Felly, na i fynd am yr un ma. So, hwnna rhywbeth bant ydw e. Felly bod y gwallt na bach yn hir. So, fe rhywbeth bant. Right, a nawr be fi'n ei wneud yw, mae eisiau tynnu'r cefndir arna i. Felly, i dynnu'r cefndir, beth sydd eisiau fi wneud ar ôl cynhyrchu'r ddelwedd a dewis e, clicio ar yr X. A dyma ni, Catrin cefndir, gwnaed o... Catrin cefndir, gwnaed o waith. Clicio tynnu'r cefndir. Gret. Nawr, dewch i ni gael roi hwnna nawr te. Mae eisiau hwn i fod yn reit i'r cefn. Chymod beth? Weithiau mae'n rwyddach yn hytrach na allech chi lusgo fe reit i'r cefn, ond fi jyst yn mynd i fynd 3 dot anfon i'r cefn. Right.
Chymod be, mae eisiau bod o flan y swigod yma. Fi newydd feddwl. Nagos. Na, dim eisiau bod o. Mae eisiau bod o flan rhain, ond tu ôl hwn. Os. Oll. Right, mae eisiau i'r swigen yma fynd i'r cefn, fi'n credu. Ydy, mwyn well. A mae eisiau i'r ma fynd i'r cefn. Ydy. Ond, fi'n credu mae eisiau hwn i fod yn y blaen, neu byddwn ni ddim yn ei weld e. Ia, mae hwnna'n well, yn dweud. Right, nawr bod chi wedi wneud hwnna, chymod, allwch chi falle symud eich cymeriad o amgylch tyma bach, newid y maint os ych chi eisiau, just fel bod chi'n cael hwnna i eistedd orau yn eich dyluniad chi. A i fi yn hapus iawn gyda hwnna. Mae hwnna yn edrych yn fendigedig. Right. Nawr, fel i ni gael gwobrau, fi siŵr bod chi'n gweiddi ar y sgrin, fel i ni gael gwobrau. Right, dewch i ni gael enwi hwnna yn gynta te, felly fi'n newid enw'r ffail i addunedau 26. Right, mwyn ennill y clust ffonau, nawr yn gynta, chi gweld does dim botymau fan hyn, ond fi wedi roi'r botymau mewn, felly falle bod eisiau chi ail-lwytho y dudalen weithgareddau. A sgrolio lawr y gwaelod. Cyma ni, mae yna ddoi fotwm na nawr. Ffurflen i blant a ffurflen i athrawon. Right, athrawon, grandwch yn astyd. Dyma fel allwch chi ennill set o'r clust ffôn yma. Nawr, dim ond 1000 o'r clust ffôn yma sydd da ni ar gyfer pawb yn y Deyrnas Unedig. A mae e'r cyntaf i'r felyn geith falu. Felly, athrawon, pidwch ag oedi ar hwn. Unwaith mae'r 1000 o'r clustffonau wedi mynd, maen nhw wedi mynd. Iawn? A dyna gwobrau Ionawr drosto am y mis. A wedyn, dechrau mis Chwefror, byddwn ni a gwobrau gwahanol. Iawn? Felly, clustffonau gwobrau mis Ionawr, bydd da ni wobrau newydd sbon ar ddechrau Chwefror, rhywbeth gwahanol bydd e. Iawn? Felly, allwch chi ennill gwobrau bob mis. Iawn? Ond, cyntaf i'r felyn geith falu. Felly, os i chi yn hwyr yn danfon e mewn a bod y clustffonau i gyd wedi cael ei danfon bant i ysgolion eraill dros y Deyrnas Unedig i gyd, yna tough. Iawn, dyna fe mae'n gweithio. Felly, ond hwn, chi yw y pobl cyntaf i gael y wers yma, felly chi reit nawr yw'r pobl sydd ar cyfle gorau i ennill y gwobrau yma. Right, fel i ni'n ennill y gwobrau? Cwestiwn da. Nawr, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw blant. Mae angen i chi i ddanfon dolen gweld yn unig o'ch ffeithlyn addunedau ar y ffurflen. Iawn? A na i ddangos i chi pa mor rwydd yw hwnna nawr. Felly, i gael y ddolen gweld yn unig, mae rhaid chi glicio ar rhannu a sgrolio lawr i dolen gweld yn unig. Iawn? Ac yna, creu dolen. Sefwch chydig eiliadau i'r ddolen a'i gael ei chreu. Iawn, a wedyn ni'n mynd i gopio'r ddolen. Nes dim rhaid chi'n neud o nawr yn ystod y wers, chi'n chi'n neud e unrhyw chi moyn. Ond wrth gwrs, y cynharau chi'n neud e fwy o gyfle sydd â chi i ennill gwobrau. Right, cliciwch ar copio'r ddolen. Right, nawr, draw'r dudalen weithgareddau, mae yna ffurflen fan hyn i blant a ffurflen i athrawon. Felly, blant, chi'n clicio ar un sy'n gweud, ffurflen i blant. Fi'n gwybod, mae'n amlwg. Right, clicio ar hwnna, gennych chi jyst dangos i chi beth yw e. Nawr, mae lan i chi athrawon, falle bod eich athrawon chi'n gweud, peidiwch yn neud hwnna nawr, neu wnawn ni wneud e fori, neu rhywbeth fel yna, mae hwnna'n iawn. Okay? Nawr, mae'r ffurflenni'n Saesneg, sori am hwnna. Cynni, chi'n gweld? Live lesson loot, gwobrau gwersi byw. A January loot, pupil headphones. Right, nawr, na gyd sy'n rhaid i'r plant i wneud, i roi enw'ch ysgol mewn yn hyn, iawn? Felly, os ych chi yn ysgol y bedol, fel ych chi wedi ymuno heddi, byddwch chi jyst yn ysgrifennu ysgol y bedol. A na gyd sy'n... Dyn ni ddim yn casglu enwau chi, na di bi fel na, dyn ni ddim yn mynd i gasglu cyfeiriadau e-bost, na di bi fel na, sy'n ni moyn eich enwau chi, iawn. Na gyd sy'n chi roi yw enw'r ysgol, a wedyn mewn fan hyn, le mae'n gweud, your published Adobe Express link, fan hyn, i chi wneud Ctrl-V i lido hwnna mewn, a wedyn dewis bod chi yng Nghymru, Wales, submit. That's it. Iawn? Na fe. Na gyd sy'n rhaid i chi blant i wneud. Right, athrawon, jyst bod chi'n gwybod beth sy'n eisiau chi wneud, yw
Unwaith i chi yn gwybod bod 25 o bobl blant o'r ysgol wedi danfod dolen mewn. Iawn? Mae yna fotwm fan hyn. Ffurflen i athrawon. A jyst cenwch hwn mewn athrawon. Enw chi, enw'r ysgol, faint o blant nath gymryd rhan. A wedyn mae rhaid bod y pethau sy'n cael ei danfod mewn i wneud â gwers fyw penodol. Felly'r wers fyw hyn wrth gwrs yw Blwyddyn Newydd dda. Iawn? Felly jyst rhowch enw'r wers fyw mewn yna athrawon, a unwaith to, rhowch ticio bod chi yng Nghymru, a wedyn athrawon ar eich ffurflen chi eisiau bod chi'n rhoi cyfeiriad postio i'r, wel, siwr o fod i'r ysgol, ynddo fe? Le licech chi gael y gwobrau wedi postio i, os i chi wedi cael hawlio fe ar amser. Iawn? That's it. Mor syml yna. Felly, plant, chi jyst yn rhoi enw'r ysgol a copio'r ddolen gweld yn unig mewn, ticio'ch bod chi'n Nghymru, submit. Done. Athrawon, i chi yn llenwi y ffurflen yma, sy'n dal yn ddigon syml yn dweud. Iawn? A dyna ni, mae da chi gyfle i ennill clustffonau. Iawn? Set o clustffonau i'r dosbarth cyfan. Cyffroes iawn. Right, nawr te, mlaen yn ni i'r weithgaredd nesaf. Nawr, mae'r weithgaredd nesaf yn ymestyn mlaen o'r weithgaredd yma. Nawr, allwch chi gyflwyno unrhyw un o'r ddwy weithgaredd ar y ffurflen ar gyfer y gobrau. Iawn, sdim rhaid mae'r ffeithlyn nhw, allai fe fod yr animeiddiad i chi'n ei nawr. Beth pa bynnag un i chi moyn. Iawn, ond fel arfer, y weithgaredd gyntaf, dim bob tro, ond fel arfer y weithgaredd gyntaf mewn gwers fyw felly yw'r un symlaf, felly hwnna felly yw'r un fwyaf tebygol. Ond gallech chi ddanfon mewn dolen i naill ai gweithgaredd 1 neu gweithgaredd 2. OK, right. Nawr te, gweithgaredd 2. Dewch i ni gael mewn rhan. Os ydych chi unrhyw gwestiynau am y gwobrau na athrawon, croeso i chi i ddanfon e-bost, danfon neges atau, allwn ni fynd drosto fe to. Ond dyna ni. Iawn, unwaith maen nhw wedi mynd. Ond wedyn yn mis Chwefror, bydd rhywbeth newydd yn dod. Right. Gweithgaredd 2, i ni'n mynd i greu animeiddiad o'r addunedau yma. Iawn, ni'n mynd i greu animeiddiad o'r addunedau yma. Felly, i fi mynd i gadw hwn fel ma fe, fi moyn i'r animeiddiad i fod ar gopi o hwn. Felly, beth sydd eisiau fi wneud yw copio, yw dyblygu y dudalen yma. Iawn? Felly, i ddyblygu'r dudalen, beth sydd eisiau fi wneud yw clicio ar y 3 dot a dewis dyblygu. A na fe. 3 dot dyblygu. A chi gweld nawr bod da ni fan hyn tudalen 1, tudalen 2. Iawn, tudalen 1, tudalen 2. Felly ni'n mynd i adael tudalen 1 i fod fel mae ond ar tudalen 2 i ni'n mynd i animeiddio yr addunedau. Right, wel, yn gyntaf, beth i ni'n mynd i wneud yw, i ni'n mynd i glicio ar y llun i ni wedi cynhyrchu, a i wedi cael gwared yno fe. Delay. Hwyl fawr. Right, mae hwnna wedi fynd. Oherwydd, ni'n mynd i animeiddio cymeriad. Neu, os i chi ar iPad, mae'n rwyddach i chi i recordio chi neu i ffilmio chi yn hytrach na animeiddio cymeriad. Felly, na i wneud e'r ddwy ffordd. Iawn? Ar yr cyfrifiadur, felly os ych chi Chromebook, laptop, Mac, PC, beth bynnag, i fi mynd i animeiddio cymeriad. Na'r allech chi recordio chi hynna, ond fi'n meddwl bod yr animeiddio cymeriad felly yn mynd i fod yn hwyl fan hyn. Ond draw'r iPad, fi jyst yn mynd i ffilmo'n hynna'n yn neud e. Right, felly, i ychwanegu'r animeiddiad cyntaf yna, i fi mynd i ddod draw i'r chwith, le mae'n dweud ychwanegu cynnwys, a dwi'n mynd i ddod i'r cyfryngau unwaith to, a fideos, a dyma'r dewisiadau sydd da ni, animeiddio cymeriadau, ond ar yr iPad, yw'r botwm na ddim i gael. Felly, ar yr iPad fyddwn ni yn recordio eich hun. Wp, a days. A zoom bach rhyfedd. Ond allwch chi recordio eich hun ar eich Chromebooks, ar eich cyfrifiaduron hefyd os chi moyn, ond dwi'n mynd i animeiddio cymeriad. Beth bynnag i chi moyn. Right. Animeiddio cymeriad. Nawr, categori. Nawr, allwch chi ddewis unrhyw gymeriad i chi moyn. Allwch chi chwilio am un sydd yn eich cynrychioli chi, chi'n meddwl sy'n edrych yn debyg i chi. Neu, llwch chi jyst dewis un i chi'n meddwl sydd yn ddoniol. Mae yna fagiau ysgol fan hyn, mae'r un yn cool.
Mae yna anifeilied. Mae yna robots, bwystfilod. Mae yna fwydydd i gael. Felly, chymod, llwyth o ddewis i gael ydych chi o gymeriadau. Dros 200 o gymeriadau i chi ddewis. Carwyn yn edrych yn cool. Dylan yn edrych yn cool. Mae Morgan a Thomas ar trampolin. Sa'n siŵr beth i hwnna. Rhiannon y Dychian. Mae'n edrych yn ddoeth iawn yn dwi. Sa'n siŵr beth i Eiron a Flip a Caio a Sally. Sa'n siŵr beth i nhw. Sgerbwd. Deio a Ifan nhw diar. Mae'n edrych yn ddifrifol. Fi'n i gadw hwnna mynd. Fi'n i na, ie. Beth am Elfed? Beth am Elfed? Fi'n licio fe. Ie, fi'n credu mae Elfed yw'n i fyna. Sgwlwch ar Elfed, boys. Nawr te. Ie, ydw, fi'n i gadw at Elfed. Right, nawr, dewyswch eich cymeriad. Nesa, mae eisiau i chi wneud yn siŵr bod eich cymeriad yn ffitio. Nawr, chi'n gweld, dwi ddim yn gweld coesau Elfed fan hyn, felly mae eisiau fydd o lawr a graddfa'r cymeriad fan hyn. Yn gweld? A wneud siŵr bod e'n ffitio. A cofiwch bod breichiau'r cymeriad falle yn mynd i symud, felly pidwch a roi nhw'n agos i'r ymyl, achos falle bydd y fraich wedyn mynd i ffwrdd ochr y sgrin. Felly, newch nhw'n just yn, chymod, sy'n eisiau mynd yn dros mewn llestri, yn fach, ond just bod lle gyda chi fyna ar gyfer yr breichiau i symud ac yn y blaen rhag ofn bod nhw yn. Na fe, mae digon o fwlch rownd i Elfed fyna nawr, yn dos e. Right, cefndir, mae'n bwysig bod ni'n dewis cefndir tryloiw. Felly, beth bynnag yw'r cefndir sy'ch chi, cliciwch yna fe a newch yn siŵr bod e'n dryloiw. A ni barod i fynd. Os i chi mewn stafell swnllyd, a fi'n siŵr bod chi, yna cliciwch ar gwella lleferydd, a fydd hwnna yn cael gwared ar unrhyw sain cefndirol, a sŵn eich cymdogion chi a pawb arall yn y dosbarth. Felly, cliciwch ar gwella lleferydd, a nawr ni'n barod i recordio. Cyn recordio, jyst meddyliwch am beth yw'ch tri y ddined chi. Iawn? Felly, rai i yw yfed gwydryn ychwanegol o ddŵr bob dydd, mynd i'r gwely hanner awr yn gynt, a tecluso un peth bach bob dydd. A os ych chi moyn ymhelaethu a siarad bach yn hirach am brain, yna ewch amdani. Right, clicio recordio te bant â ni. Cyfri fi lawr. Fy ddined gyntaf i eleni yw i yfed un gwydryn ychwanegol o ddŵr rhywbryd yn ystod y dydd mwyn osgoi cael penne tost. Yna, i fi yn bwriadu mynd i'r gwely hanner awr bach yn gynt bob dydd fel bod fi ddim wedi blino cymaint yn y bore. Ac yn olaf, i fi mynd i dacluso un peth bach bob dydd. Falle drar neu pentwr o lyfrau, just fel bod fi yn teimlo bod fi wedi gwneud tymed bach o dacluso i helpu mas bob dydd. Right, a dyna ni, wedi clicio gorffen, a mae hwnna nawr yn gweithio ar yr animeiddio. Mae'n mynd i cael gwared ar sŵn cefndir, wel, sy'n sŵn cefndir da fi fan hyn. Ond yna mae e'n mynd i lip-synco, mae'n mynd i symud gwefusau'r cymeriad, Elfed fan hyn, i matcho sŵn fy llais i. Ac yna mae e'n mynd i ryndo ar tôn y llais, mwyn animeiddio gwyneb, corff ac yn y blaen y cymeriad. Unwaith mae wedi gorffen wneud hwnna i gyd, mae'n mynd i osod Elfed heb gefndir mewn ar y daflen. Allai roi'r animeiddiad na wedyn mewn fyna yng nghanol y swigod siarad fel oedd y llun gyda ni yn y drafft gyntaf. Right, nawr mae hwnna yn fysi'n gweithio fyna, felly tra bod e'n neud na, felly na i just dangos i chi'n gyflym fel i ni'n mynd i recordio'r iPad. Felly, yr un broses, dwi'n mynd i'r cyfryngau, fideos, nawr dyw'r botwm animeiddio cymeriadau ddim i gael fyna, dwi e? Felly, dwi'n mynd i glicio ar y botwm llwyd sy'n gweud recordio eich hun. Nawr, mae'n mynd i ofyn os oes hawl i chi ddefnyddio'r camera a'r microfon, ie, ylaw, mae hwnna'n iawn. A dyma ni. Right, pob tro dwi'n neud hwn, mae'r sgrin yn rewi ar yr ffrwd fyw. Felly, chi ffili gweld ond dwi'n gweld ffenest fach yn unan fan hyn ar sgrin. Right. Fi'n barod i recordio. Meddyliwch hefyd ble mae'r camera.
iawn? Fel bod chi'n anelu at y camera, fel bod chi'n siarad at y camera. Right, bat y fi de. Eleni, dwi eisiau yfed gwydryn ychwanegol o ddŵr bob dydd, fel bod fi ddim yn cael penne tost. Hefyd, licen i fynd i'r gwely hanner awr fach yn gynt bob nos, fel bod fi ddim wedi blino gymaint yn y bore. Ac yn olaf, dwi'n mynd i dacluso rhywbeth bach bob dydd, fel bod fi'n teimlo'n well am y llanast i fi'n neud o amgylch y lle yma. Na ni, right, chi'n gweld yna, chi'n gweld y ffenest fach na ar y sgrin. Right, os ydych chi'n hapus gyda hwnna, chi'n clicio cadw recordiad. Os na, allwch chi ail-osod mwyn dechrau to. Cadw recordiad, a mae hwnna yn mynd mewn. Dyna ni, chi'n gweld y fideo fyna. Chi'n gweld y fideo fyna. A beth chi'n neud gyda hwnna nawr yw chi'n mwyn ail-feintio fe. Lan o hwnna. Iawn. A chi gweld wedyn fan hyn, Carwyn Cefndir. Catrin Cefndir. Dynnu fan hyn. Alla i glicio tynnu'r cefndir. A mae hwnna'n mynd i dynnu'r cefndir o hwnna. Right, wel, tra bod hwnna'n gweithio, nôl ar y porwr, lle bod y we wedi cael dip fach, oherwydd dwi ddim wedi gweithio. Yei! Felly eisiau fi falle i wneud hwnna to, fi'n credu. Dych chi'n gweld, os clica ar yr X. O na, mae wedi gweithio. Dyma ni. O, diolch beth. Elfed ma. Right. Nawr te. O, mae dal fi ddau elfed. Rhyfeddolodiaeth. Right, na'n gael gwared. Uned dau eleni. Mae'n swnio bach yn odd. Beth yma ri ma. Uned dau eleni. Oedd o rhywbryd yn ystod y dydd mwyn osgoi cael penne tost. Yna, i fi yn bwriad. OK, right. Oedd rhywbeth rhyfedd yn digwydd ar microffon yna ar dechrau. Ond feddai'n iawn. Right, na cael gwared ar yr un sydd ddim eisiau dau elfed yna, ys e? Right, nawr edrych ni gael gosod elfed mewn le oedd yr llun na nes i greu. Nawr, allech chi gadw'r coesau mewn golwg fel yna, iawn? Chi'n bod, mae hwnna'n gweithio'n iawn. Ond dwi'n meddwl bod fi'n mynd i falle zooma mewn yn y fe chydig. Yn eitha tebyg falle i fel oedd e ar yr un gyntaf. Right, nawr, mae eisiau bod elfed o flaen yr swigod yma fel mae e, ond mae eisiau bod y tu ôl y swigen yma. Felly, beth dwi'n gwneud yw jyst dechrau llusgo fe lawr tan bod e yn y lle cywir. Na ni. Nawr, mae goesau fe nawr. Nawr, allan ni ail-drefnu hwnna i gyd hefyd, ond chymod beth lle wneud yw jyst tocio hwnna, tocio gweilod elfed, fel bod e ar dop y llun yna, ac yna bydd popeth yna, mae'n edrych fel bod e tu ôl iddo fe. Right, dechrau ni gwylio hwn te. Uned dau eleni. Oedd o rhywbryd yn ystod y dydd mwyn osgoi cael penne tost. Yna, i fi yn bwriadu mynd i'r gwely hanner awr bach yn gynt bob dydd, bod fi ddim wedi blino cymaint yn y bore. Ac yn olaf, i fi mynd i dacluso un peth bach bob dydd. Falle drar neu pentwr o lyfrau, just fel bod fi yn teimlo bod fi wedi gwneud tyfu bach o dacluso i helpu mas bob dydd. Right, great. Nawr, beth am i ni i animeiddio'r testyn yna? Iawn? Nawr, pan i fi'n dweud am yr gwydryn ychwanegol o ddŵr bob dydd, fi'n mynd i stopio y fideo. Fi'n mynd i wasgu chwarae fe, ond fi'n mynd i wasgu fe to, pause, pan i fi'n sôn am yfed gwydryn o ddŵr. Iawn? Bant ni. Uned dau eleni. Na fe, fanna, gwydryn. Mae'n sain i bach yn od. Ond, chi'n gweld, nes i glicio fyna i pause o fe, achos dyma le mae'r linell ddi nawr yw pan i fi'n sôn am y gwydryn o ddŵr. Felly, be fi'n mynd i wneud yw clicio ar y testyn gwydryn o ddŵr. Iawn, a pan chi wedi clicio arno fe, chi'n gweld yr clip glas yma, y bloc glas yma. A be chi'n mynd i wneud yw llusgo dechrau'r clip na i fyna, a oherwydd dyna pan i fi'n sôn am yfed gwydryn o ddŵr. A dwi hefyd yn moyn i hwnna, dwi'n mynd i glicio ar animeiddio, a licen ni bod e'n ymddangos, felly fel sy'n rhywun yn teipio fe. Edrych ni gael gwylio hwnna nawr. Uned dau eleni.
oedd o rhywbryd yn ystod y dydd mwyn osgoi cael penne tost. Yna, Right, nawr, yna, mynd i'r gwely hanner o'r gyd. Felly, dewch i fi gael oedi'r fideo pan ni'n cyrraedd y pwynt na. Clicio chwarae, ac yna clicio ar y botwm chwarae to i oedi fe. mwyn osgoi cael penne tost. Yna, i fi yn bwriadu mynd i'r gwely. Pause, na gwely fyna. Felly, gliciau nawr te ar gwely fan hyn. A chi'n gweld, dwi'n ni lusgo'r ymyl cynta na nôl i fan hyn. Sy'n meddwl bod y testyn na yn ymddangos pan ni'n sôn am mynd i'r gwely. Wel, tra bod fi wrthi, na i animeiddio hwnna gyda teipiadur hefyd. A dewch i ni gael just scrollio nôl tymed bach. Sa'n mynd i nôl dechrau, achos mae sain yr dechrau ddim yn gret. Dwi wedi cael llon bola o glywed e. Rhaid yn ystod y dydd mwyn osgoi cael penne tost. Yna, i fi yn bwriadu mynd i'r gwely hanner awr bach yn gynt bob dydd, bod fi ddim wedi blino cymaint yn y bore. A dewch i ni gael... Ac yn olaf, i Oedi fi fe? mynd daclu. Na fe, oedi fyna, na le mae tacluso. Clic ar tacluso. Tocio hwnna nôl. Animeiddio teipiadur. Right, ewn ni'r dechrau de. Ymddeiriadau bod y sain na'n wael ar y dechrau. So ni'n neud hwn yn y dosbarth na, fydden ni'n ail-recordio hwnna. Ond yn y wers fyw yma, a da fi 3 munud ar ôl. Felly newn ni bwrw mlaen. Bant ni. Uned dau ni i gwylio. O, diar Oedd fi. o rhywbryd yn ystod y dydd mwyn osgoi cael Yn iawn penne nawr. tost. Yna, i fi yn bwriadu mynd i'r gwely hanner awr bach yn gynt bob dydd, Hwnna'n gweithio'n bod good. fi ddim wedi blino cymaint yn y bore. Ac yn olaf, i fi mynd i dacluso un peth bach bob dydd. Falle drar neu pentwr o lyfrau, just fel bod fi yn teimlo bod fi wedi mynd tyfu bach o dacluso i helpu mas bob dydd. Right, wel, yr animeiddio dwi'n mynd i wneud i orffen yw just clicio ar y teitl Addunedau 2026. Nawr, sa'n meddwl bod eisiau i fi animeiddio hwnna mewn. Gyrru bod eisiau bod e na reit ar dechrau. Dwi'n moyn bod e'n chymod yn ymddangos. Ond licen ni bod e falle neud rhywbeth tra bod hwn yn mynd mlaen. Felly allech chi fynd fyna dewis rhywbeth fel awel, neu bownsio bach dros ben gestri. Gwynt. Siglo. Ie, wel, mae eisiau mynd neud rhywbeth bod ni'n dewis rhywbeth sy'n chymod yn gweithio. Chymod be, fi'n mynd i fynd am y siglo na, mae'n cool, ond wedyn mae eisiau cwlo hwnna lawr. Felly, clicwch yn y fe to. Right, sgwlwch fan hyn. Nawr, mae da ni pellter. Dewn ni lawr ar pellter. A dewn ni lawr a faint mae'n sgwisio. Ww, maint. Na ni. A felly bod fi'n wneud e lan a lawr yn hytrach na chwythu'r dde. A beth am y pinio yma. Fi'n gwybod hwnna'n iawn. Lle lan ar squish to touch felly. Ah, cool! So pa mae'n neud rhyw newid maint fyna. A na fe, os chi'n neud y hyd yr ailadrodd yn fwy, mae'n arafu fe, chi'n gweld? Right. Nawr te, mae rhyw glitch bach rhyfedd yn digwydd yna. Dych chi'n gweld os mae'r glitch yna'n digwydd pan i fi'n gwylio fe nôl? Uned dau ni i gwylio. Oedd o rhywbryd yn ystod y dydd mwyn osgoi cael penne A tost. fi'n licio hwnna, mae'n bownsio lan lawr. Yna, Hwnna lot i yn fi- well, yn dweud. Fi'n gweld hwnna'n gweithio lot yn well fel na nawr. Oedd e'n wyllt ar y dechrau. Felly os mae'n wyllt, chymod, pidwch am enw di am i na. Felly chi yn gallu tawelu'r effeithiau yna lawr gan lusgo fel arfer yr toggles na i'r chwyth fel arfer i gael llai o effaith. Right! Mae munud ar ôl dyn ni. Di ar annwyl. Nawr, os licech chi rannu hwn, na gyd sy'n chi'n neud, yw clicio rannu. Dolen gweld yn unig. A diweddaru'r ddolen. Iawn, achos bod mae gweithgaredd 1 a gweithgaredd 2 yn yr un ffail dyn ni wythnos ma. Ambell i wers fyw, byd nhw ar wahanol ffeiliau. Fel arfer, a dweud y gwir, maen nhw ar wahanol ffeiliau. Nawr allech chi lawr lwytho hwnna, athrawon os licech chi gael y ffeiliau yna, fel ffeil fideo MP4, allwch chi lawr lwytho fe. Ond a dweud y gwir, fi'n credu bod rannu dolen gweld yn unig yw'r ffordd orau o rannu'ch gwaith heb y gorfod delio gyda ffeiliau ac yn y blaen. Right, nawr te. Diolch yn fawr iawn i chi, athrawon, am ddod â phawb i'r wers fyw heddi.
diolch enfawr. Os ych chi'n rannu ar y cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi cymryd ran yn y wers fyw, athrawon, yna tagiwch fi mewn. Iawn, tagiwch mewn. Dych chi'n ei gael yna fan hyn. At Ysgol Ddigidol, neu at Meredydd J, neu at Meredydd Jones. A hefyd hashnod gwersi Adobe yw Adobe Edu Creative. Felly, os ych chi'n ei na, bydd pobl dros y byd i gyd yn gweld y gwaith gwych i ni yn ei draw fan hyn yng Nghymru. Cofiwch athrawon bod y gwersi byw ar gael i'w cyfrestru nawr yr holl fod lan hyd at hanner tymor Chwefror. Y wers ola cyn hanner tymor Chwefror fydd Dydd Music Cymru. Ewch i adobe.live lessons i gael cyfrestru gyfer rheina. Nawr, os ych chi yn mynd fyna a bod chi yn trial cael cod, a bod cod ddim yn cael ei ddanfon ato chi, fi'n credu beth mae hwnna'n meddwl yw bod sdim angen i chi gael y cod a jyst ewch amdani i cyfrestrwch am y gwersi byw. Cyfrestrwch am bob un sy'n rhwng nawr a hanner tymor Chwefror. Cofiwch athrawon, mae modd i chi wylio nhw ar ôl i'r wers fyw i fod. Os mae'n siwto chi yn well, cyfrestrwch am y wers fyw, ond gwydwch wedyn bod chi moyn neud y wers yn y prynawn, neu'r dyrnod canlynol, yna bydd y ddolen i chi'n cael i ddod â chi i'r wers fyw, fel sy'n digwydd reit nawr, jyst yn mynd â chi i'r recordiad, os ych chi'n clicio arno fe ar ôl i'r wers fyw i fod wedi gorffen. Yn olaf, cofiwch, please cofiwch, i hawlio eich gwobrau. Mae'r clust ffôn yna yn edrych yn cŵl iawn, felly licen ni bod llwyth o ysgolion yng Nghymru sy'n dod i'r gwersi byw Cymraeg yn ei cael nhw, cyn bod pawb sy'n dod i'r gwersi byw Saesneg yn cydio nhw i gyd. Felly, ewch amdani nawr, danfonwch eich dolenni mewn, athrawon, llenwch y ffurflen syml na lan, fel bod ni yn cael y clustffôn yna mas i'ch ysgol chi. A wedyn, beth fydd gwobrau mis Chwefror? Sdim sbel gyda ni aros, a bydd yna set newydd o wobrau ar gael i chi. Cyffroes iawn, ond am nawr, i ni wedi cyrraedd diwedd y wers. Diolch enfawr i chi am ddod, a welai chi ar yr un nesaf gobeithio. Hwyl am y tro.